Kukkal on Dimitri Leti vastu 2-2, aga nüüd seitse võtta taga. Ei ole, jah, kindlasti. Reitingid tegeb 20 midagi endal. Tule vähe mängib. Jah, muuest ainult võistkondlikult mängib. Kes te eemine aastat oli? Ainult üks võistkond. Aa, eelmine aasta või? Ma olin teises igas kõigi, kes ei mõte. Ei, mõtlen, et küll pitsi eelmine aasta. Ma ei mõtle, ma ei tea, leid eelmine aasta väga ei osada. Aa, see Oliver Nõlva. Aga ta oli üleelmine aasta. Äkki. Ei, eelmine aasta ikka oli ka. Sillamäel ikka teisest liigas. Yeah.
kasvaa. Kuka sun pidat jälle? Kyllä vertaa se siis rohkeasta. Rohkeasta voi. Thank you.
ole hetkel. Ei ole küll palju.
tahtsin hommikul vaatada. Tavaline elu maja, mitme katuska, ja kui peale uus parik on siin nüüd ja Продолжение следует...